lena lingaqali kaloku elo bhele linaloo ntamo yalo yinde nentloko enkulu. Awubhele lihle lesabatha kaloku ugxala balibantsi, kudwa khona mnye ozayo kubawo engezi ngam. Sitsho siphezu kwentaba kaloku, phezu kwentaba selenge atsebula ukunatsa njengabendla enkulu oomakhungu onkila novapho mnoma nontlangaso diba ndlela. Bayidiba indlela bade badiba nendlela. Akho namnye kaloku ozayo kuba wengezi ngam, kuba kaloku kugqithwa apha emabheleni elo bhele lesabatha kaloku. Nabo bathi bhele, izinto zam azidibani kakuhle bhele, tawuba yini nangaphandle kwakho ndaba ezita. Kuthiwa kaloku akubi mnyama xa amabhele khona. Siphethe okokukhanya ke bantu abahle, siphethe okokukhanya kaloku zizwe. Namhlanje ngulosithathu usuku apho khona siphethe igqabi, siphethe ingcambu, siphethe amathambo, siphethe imihlaba. Siyahamba kaloku siyofuna imihlaba nasezivenkileni, sitshayela apha ezivenkileni ezibhankini, size naloo mihlaba siyokhanda izibunge, usibone siqunuse ezindleleni apho kuhlangana khona indlela, sikhangela loo mihlaba. Siyothakatha kaloku xa usibona singena emangcwabeni, siyoba loo mihlaba. Sifikile kaloku xa siphethe amayeza okunyanga kulolu suku lwangolosithathu. Sithi kaloku ungalibali to subscribe, siyayibona uba iyakhula wena le community, iyakhula. Nawe ke sushekela ngasemva ngaye lolosithathu, the 5th of August. 5th of August. Bakhona abantu ababhalisileyo esikolweni, bathumela ii-messages bayabuza, vele ndibhalisile kodwa ndikavinto ndikafumana impendulo. Sithi khanibe nomonde, sizawubuyela nakuwe kuba sisaqhuba, sihamba ngala list, but by Friday wonke umntu uzabe ephendulwe. Namhlanje kuye lolosithathu njengoba sabe siphethe abankqonkqozi, siphethe abankqonkqozi. Kukho abantu abasimane besibuza babhele, le ncwadi nimane nithi nizayiqala incwadi, nide niyiqale nini? Siyayizama mntana omhle, siyayizama loo ncwadi. Kaloku those who know us bayazi uba if into sithi siyayenza, we want to do it. Singathi sesiyenzile siphinde kuthiwa we are redoing. Xa siyenza into sifuna uba as comprehensive as possible. Sibhizi yiyo loo ncwadi, incwadi leyo ezawube iqala ikunika amayeza. Not onke, because there's more than 500,000 plants. Ezinye zine-variations, ufumanisa uba le plant isekwayiyo kodwa lena yase-Northern Hemisphere njalo njalo ayinazo ezi properties. So xa sisenza amayeza sizawube sijonge ikakhulu la asetyenziswayo ngabantu bamayeza, la uwafumanayo nasezivenkileni njengalo ela namhlanje xa sithetha ngabo abankqonkqozi. We'll be giving you the name of eli yeza esisisenza kule channel. We'll give you i-description phaa encwadini ukwenzela uba ukwazi uli-identifya ehlathini. Description ke may not be clear kuwe wena mntu ongakwazi uqwalasela amayeza. Ngenye ixesha xa sithetha ngee-veins zee-leaves, omnye uzawungayazi uba kuthethwa ngantoni. Ngenye ixesha xa kuthethwa ngee-fissures in a trunk, omnye uzawube engayazi. We are not too sure at the moment whether sizifake na ii-pictures, because iwari yokubana the more uyenza le nto uba ibe na a lot of i-detail, iyophela iba incwadi enkulu kakhulu. We are still working ke on ezo options. One of izinto kozayifumana while siza kunika igama leyeza, i-description yeyeza, i-uses eyeza, along the book uzawuphinda ufumane xa sekuthakwa, apho kuthiwa kuthakelwa into ethile, kuthakelwa into ethile, njalo njalo. That's the book we are working on. Ucumbelele mntana omhle, sithi sesibhalile, phinde lityalwe incwadi ibekwe phasi, xakeke zezinye izinto siphinde sibuye. Mandingatyatyaduli ke, except to say wena mntu obhalisileyo sizawubuyela kuwe. This group is our second lot and is the last group ku-2020. Then we are going to reopen towards the end of January next year. Siyovala ngoFebruary, iqale a next class after that. Siyaqhuba ke mntana omhle, siyaqhuba. Ungadusheke kakhulu wena mntu othi unomdla wofunda ngamayeza. Namhlanje siphethe abankqonkqozi. Yintoni abankqonkqozi? Abankqonkqozi bantu abahle, ngumthi omkhulu, ngumthi omhle that falls within the family ye-cypress. Cypress, ndiyanoba ngiyile kuthiwa ngumcypress na, cypressus. Ba uyayijonga le cypress, lapho kukho khona imithi enjenge-pine trees. That's the family. Look at
ezi pictures sizifakileyo apha, starting with lena iphambi kwakho right now, it shows you abanqonkqozi ukuthi nguloo mthi that is black ixolo lakhona, kodwa uyaliqwalasela liphinde libe ngathi libomvu kwa eli xolo, kodwa xa ulijonga ngaphandle limnyama, lixolo elibadeki, lixolo elinzima, malideki le nto lena iyakusokolisa. While sithetha ngabo abanqonkqozi, sifuna ukudifferentiator, likhona elinye ixolo okanye omnye umthi ozawuxhaphaka within KZN ekuthiwa ngabanqonqosi. Abanqonqosi ke nabanqonkqozi is not the same thing. Abanqonqozi, I do believe abanye bathi ngumsonti xa bewubiza. The botanical name bayithi yi-Podocarpus henkeli. Siyifakile ke nayo apha, you'll see the visual esiqhuba nje le video apho uzobona khona umlungu obe yitrima le Podocarpus eyitrima. Ngabo ke abanqonqozi abo basebenza just like abanqonqozi. Abanye babasebenza interchangeable, abanye bawasebenzise together ukukhaphana, enye ibende enye ibe mfutshane, kuba i-cypress lena is going to be tall like your pine tree, while the other one seyisetyenziswa ngoku. In fact apho uzayifumana khona awusoze ufane uyifumane kumahlathi athile, uzayifumana kwele nto kwezi nurseries, uyithenge as an ornamental plant, ibe seso ndizawuthi intona le nto lo mthana mfutshane. Ngabo ke abanqonqosi. I wanted to make this differentiation so that ungabi confused wena oqhela ubona abanqonqosi, uyazi uba abanqonqozi bona nguloo mthi mde ozawuthi xa ujonge from a distance uthi yi-pine tree, xa usondela uyisonqomba, hayi man ayiyo i-pine tree. Abanqonqosi bona sithe xa bebizwa kwezinye ikona kuzathiwa ngabanqonqosi ababomvu. You'll see the color iyafuna uba bu-brownish reddish, nguye ke labomvu, while abanqonqozi will be black. Sithi ke wena mntu usebenzisa amayeza, if uyakwazi uzifumana zonke ezi zityalo okanye le mithi lamaxolo, wasebenzise, because xa usebenzisa i-duality, usebenzisa i-male and female, ihamba kunye mntanomhle than xa uthumele yanye. Okanye xa sithetha ngamayeza, ukuba kuthiwa nantsi intontoni enkulu, umzekelo uzililo, uzawuthi uzililo omkhulu, uzililo omncinci, if you can get them both zisebenzise kunye. Ukuba kuthethwa ngemboziso enkulu, imboziso encinci, sebenzisa zonke if you can. Uba kuthethwa ngenkalimasana i-male, nkalimasana i-female, qhuba mntanomhle, faka zikhaphane. Kuba indoda xa ihamba nomkayo iba namandla, iphatha igqudu, yona ihamba apha ngasemva, umkayo eleka abantwana, aphathe ezixwayo entloko, kuthi sa indoda iziphethela igqudu, ihamba ibetha impukane. Ziyakhaphana mntanomhle, akho ukhalazayo, bonwabile aba bantu xa behamba kunye. So yiloo nto we wanted to discuss ezi zinto zombini, but sibe sithetha ngalena ingumthi omkhulu. Lo mthi ke bantu abahle, uzawuthi xa ufika kuwo uzawufika unentlaka. If uyile ehlathini okanye waba nelakhi xa uthenga elo xolo ulifumane linentlaka, intlaka yakhona can either be brownish red okanye ufike i-creamish, brownish cream. Uba uyambona ucream ufuna uba darkish uya ku-brown. Loo ntlaka siyakwazi uyisebenzisa le ntlaka iyodwa, siyitoncule kubanqonqozi, siyisebenzise ixesha eninzi ke bazayifaka kwizibunge zentlahla, kuba kaloku uzawuva xa sesincokola ngabanqonqozi abenzani. Nantsi into endifuna ingakumbi kubantu ebekwivusilanga Academy of Traditional Medicine, when we're discussing ii-colour zamayeza, we said akhona amayeza amnyama. Sathi la mayeza amnyama asiwasebenzisi kwizinto zentlahla, and then we made a few exceptions. Senze i-exception that is very strange. Unukani, sathi unukani umnyama kodwa siyamfaka kumayeza entlahla. Sathi simfakela ntoni unukani? To tone down eliyeza lethu lentlahla, ungatsho ngentlahla ezawuxaka ikubizele nentlahla ubungazifuni. Abanqonqozi are one of amayeza amnyama esiwasebenzisayo, because bona abanqonqozi asibizi intlahla kubo, asiceli intlahla ngabanqonqozi. Xa sisebenzisa intlaka, we want something ezawuqhuba ukukhusela la mayeza ethu, kuthi noba kukho ii-gaps
kukho i-attack on la mayeza ethu, iqhubeke ukudlala the protective charm, if you know what I mean. So sibasebenzisela loo nto ke abankqonkqozi intlaka yakhona. Abankqonkqozi sincokola ngabo ke ukubana benzani. Sithi abankqonkqozi bayafakwa kwizikhafulo. This is the most common use yabo abankqonkqozi, kuba kaloku yiva igama. Xa sithetha phayana esikolweni sithi mamela igama, eli gama lithi le nto knocks, andanoba likhona igama lesilungu elithi knockers, people who knock. I'm not sure whether it's English, but abankqonkqozi zizinto that knock, they come and knock at your door, they knock. Abankqonkqozi ke xa sisenza izikhafulo sithi mabafike kuloo ndawo bankqonkqoze, amayeza azokwazi uvulelwa angene asebenze. Remember kaloku la mayeza xa siwasebenzisa sizawafaka kwezi zikhafulo, sifake amayeza, kuzawubakho omthunyelelwa, kuzawubakho kula mayeza ethu omwelela. Sifuna izinto ezizawuhamba ziqabele ziyofika kule ndawo ziya kuyo, bafika abankqonkqozi basinkqonkqozele, so that la mayeza azolanda lo mntu ukhafulwayo. Ukuba ngu-bring back lost lover, sifuna kaloku le bring back lost lover ivule sizokwazi ungena. Xa seke ngoku kuvuliwe besithathile omwelela nomthunyelelwa bayosifikisa, lana ke ngoku alandayo amthwebule umntu lokubana makakhumbule u-abandoned lost lover. Nanku uyakala sibafakile zililo, ndifuna umntu wam. Nabo bring back lost lover bakhona la maphetshana ama-Nigeria Pet-Down. So ngabo ke abankqonkqozi sithi bayasetyenziswa ukwenza izikhafulo zo-bring back or lost lover. Siyaphinde futhi siyabasebenzisa abankqonkqozi naxa sibuyisela izinto kubantu abathakathayo. Wena mntu othi kubhele ndifuna ukwenzelwa iyeza, kudala ndihlanganisa, kudala ndisilwa ndidiniwe. Xa usenzelwa iimpinda ke zihlanganiswe zonke iimpinda, kufakwa iziphephetho, kufakwa abankqonkqozi, kufakwa amayeza amakhulu ukwenzela ukubana lo mntu kudala ekuhlasela, ekubetha, ekulwa, ekungcungcuthekisa, izinto zibuyele kubo. Abankqonkqozi ke benza the same thing as above. They knock ukwenzela uba apho sifike khona kule ndawo sibhalele kuyo kuvulwe mntanomhle, noba bekuvalwe ngomvalasangweni sikwazi ungena, kuba kaloku sinkqonkqozile. Yiva ke le nto besendiqale ngayo ndithi abankqonkqozi bayangena kwimithi yentlahla, siyichazile ukubana bangena bezokwenzani. Strangely ke kubantu bamayeza sizawubaqhuba aba bankqonkqozi sibadibanise nelinye iyeza elimnyama, umzongwana. Sithetha ngomzongwana ke lona oyingcambu emnyama. I'm made aware uba ikhona eminye imizongwana. Thina sithetha ngesityalo esisihle sisefesefe sineflawa entle, umzongwana onengcambu emnyama engena ngaphantsi. Umzongwana lo siwusebenzisa xa siya kwizinto zamatyala, xa siyothi mandikhutshwe eli tyala elola, mandazi eli tyala malixoxwe ngabanikazi balo. Sithatha yena umzongwana sidibanisa abankqonkqozi, sihlanganisa amayeza entlahla, singqushe mntanomhle, sinike wena uhambe uyofumana loo ntlahla uyifunayo kuloo kona ufuna kuyo intlahla. Bayangena ke abankqonkqozi kwakuzo izibunge xa kusenzelwa umntu izinto zebhizinesi, kuba kaloku sithi mabahambe bayonkqonkqoza kwabo bantu, babakhumbuze uba kuvuliwe evenkileni ka-my friend, yizani nizothenga, kuyankqonkqozwa ke. Abaphelelanga apha ke abankqonkqozi baphinde basetyenziswe ngamadoda amakhulu, amadoda enza into ezoyikekayo xa la madoda esenza izithunzela. Setyenziswa abankqonkqozi ke kufakwa uvuka emalibeni, hlanganiswe mntanomhle, kuvuswe izinto zihambe zizojikeleza apha kwakho, izinto zimane zikunkqonkqozela. Eyi, ndinento egungquze wodropini, yagungquza le nto myakale, yathi ndithi ndihleli nje ndive kuvaleka amacango, ndive kuthi tshe into. Aba bantu bezithunzela ke basebenzisa amongst la mayeza bazawufakela abankqonkqozi babe khona amanye amayeza nemihlaba ethile yendawo ekunzima kubantu bamayeza. Abanye ke abantu bezigubhu bathi baphinde babafake aba bankqonkqozi xa besenza
ezi zigubhu. Similarly, we are told ukuba abanye abantu abakhanda izizwe, particularly ezi kuthiwa zizizwe zokulanda, bayabafaka abanqonkqozi bahambe bayolanda lo mntu ufuna ulandwa. Lumkani ke ungade ube kwimeko yoba uzawuba ngu-bring back lost lover okanye wena ngulo lost lover, ude ngoxa bafuna ukuzolandwa ngabanqonkqozi ukhunjuzwe esasithandwa usishiye ngasemva wadludla nezidludlayo mntana omhle. Bakuthumela abanqonkqozi abantu abanqonkqoza ngapha endlebeni uva amazwi, uva ukhwazwa mntana omhle. Buyela kulo mntu umshiyileyo uba kaloku uthi yena isemnandi le nto wena uthi incasa iphelile. Hayi kuthiwa buyele incasa mayiphele macala, kutheni xa iphele kuwe undishiya? Uyakhala kumntu oshiwe ngu-lost lover. So sithetha ngabo ke abanqonkqozi sithi bayasebenza, uve izinto ezingqingqizayo sithi kusetyenziswa bona abanqonkqozi aba kwizinto ezithunyelwayo, zonke into ezithunyelwayo ezizawuhamba namathambo ezilwanyana ezithile, ezo nto zithunyelweyo kufakwe bona abanqonkqozi. Ngabo ke abanqonkqozi ebesize nabo mntana omhle. Sizamile ukufota ngelishwa. Uba uyazibona ezi pictures ndizifota namhlanje ngale 5th of August. I-weather yanamhlanje ke nguzwelonke sine-cold front, kubanda ceke, kubanda ceke. Uzawuthi xa ungabanda abuze kwakutheni ubhela fote kwamafu. Bendizama ubafota uba besiyazi uba le weather izawuba nje. Ezinye ke ii-plants wena mntu, kwezi foto wena ubona ezi ngathi zi-colourful, nanku umthoxoziweyo, kwakusemini phayana, kodwa ezinye ezi ndizifota namhlanje ku-dark. If you look at the one ehambayo right now, naba abanqonkqozi on your right next to stop, and then on your left yi-pine tree. If you look at this one picture, yona is clearer because ndizamile ukusondela. You can see ke from eli gqabi ukuba na this is not a pine tree, kuba i-pine tree has got a needle leaf. Lena into is not a needle leaf. Qwalasela ke uzofumana kwa within this cypressus family kukho neminye imithi ena more or less the same leaf ibe ingeyiyo. Look at eli gqabi kheli, eli gqabi lale nto kheli. Look at indlela eliphuma ngakhona apho li-athatshe khona, ubona balilo. Nantsi le ntlaka besithetha ngayo, i-reddish cream, yiyo ke intlaka yabanqonkqozi phela. Zipheza phela, yaphela idatha, yaphela. Masiyilahleni ke bantu abahle, sishiyeni ngolu hlobo kulolo sithathwa namhlanje. Siphinde sidibane Saturday xa sabe siphethe lo topic yolo suku. Sithi makube choske kwezo zihlwele kube hele camaku.